Tervitus, olen Raidu Puust ja selles videos me jätkame AutoCAD Civil 3D õpet ja täpsemalt tuleb seekord juttu torusüsteemide kuvast ning annoteerimisest. Nagu me varasemalt oleme ka õppinud, siis objekti või süsteemi disain on ainult asja üks külg. Lisaks sellele on meil infot vaja ka jagada ja info jagamise all me tihtipeale mõtleme ka lisaandmestiku infot, mis meie disaini kohta parasjagu käib, sest selle baasil üldjuhul antakse projektidele näiteks kooskõlastus või saab teha muudatusettepanekuid. Sestap ei ole ka torusüsteemide disaini juures mitte midagi teistmoodi. Ka siin on vaja tegeleda kuvaseadete redigeerimisega, paikapanemisega ning annoteerimisega. Selles videos me kasutame toru, kaevu ning teiste komponentide stiile selleks, et redigeerida torusüsteemi kuva. Seda nii plaanis kui profiilis. Me vaatame ka annoteerimise töövahendeid, kaasates nii silte kui tabeleid, aga olulisem on see, et me vaatame kõike seda eelnimetatud ühe tervikuna. Kui varasemates videotes me oleme torusüsteemid jaganud kaheks, ühelt poolt siis isevoolsed torusüsteemid ja teiselt poolt survetorusüsteemid ja panime muuhulgas tähele, et AutoCAD Civil 3D's on selle jaoks ka eraldi töövahendid, siis annoteerimine ning kuva kehtib neile ühtemoodi. Ainsaks erinevuseks on lihtsalt see, et survetorusüsteemide juures on meil suurem hulk erinevaid komponente. Seega, selles videos me vaatame torusüsteemide kuva lähtuvalt nende stiilidest. Vaatame võimalusi, kuidas annoteerida torusüsteeme plaanilisel vaatel. Vaatame, kuidas torusüsteeme annoteerida profiili vaatel. Ja vaatame ka torusüsteemide tabelite loomist. Torusüsteemi komponentide kuva on AutoCAD Civil 3D tarkvaras üsna kohmakas. Ja see kohmakus on heas mõttes kohmakas, sest kuna disainis me kaasame väga erinevaid torusüsteeme, siis peab olema meil ka vabadus neid esitada väga erinevat moodi. Lisaks sellele neid torusüsteeme võib esitada ühtemoodi plaanilisel vaatel, jällegi teistmoodi profiilil või 3D vaatel või hoopis lõikel. Vaatamegi nüüd lähemalt neid põhimõttelisi stiilisätteid, mis mõjutavad meie komponentide esitusi. Kõigepealt keskendume komponentidele, mis kaasuvad muuhulgas kaevu, liitmiku. Kui ma valin plaanilisel vaatel ühe komponendi ja seejärel lähen riba peale ning võtan Structure Properties, Edit Structure Style, siis kuvatakse mulle dialog Structure Style ja ma panen tähele, et mul on siin paanid Model, Plan, Profile, Section. Ehk siis kõikidel nendel erinevatel vaatetüüpidel saan ma redigeerida, mis moodi parasjagu seda komponenti näidatakse. Näiteks lähen kõigepealt Plan paanile. Ma panen tähele, et siin on komponenti võimalik esitada mul lihtsa välimise perimeeterjoonena, Part Boundary, aga mul on võimalik kasutada ka AutoCAD-i blokki, mis siis antud juhul asendab selle 3D objekti põhimõtteliselt 2D blokiga. Juhul kui ma kasutan seda blokki, siis ma saan määrata omakorda, millise suurusega seda näidatakse, Size Options, ja loomulikult võin ma selle suuruse ise defineerida või kasutada seda suurust, mis tuleb sellelt 3D komponendil, ehk siis tegeliku suurus. Kui ma lähen nüüd paanile Profile, siis siin ma näen, et seda komponenti on võimalik esitada kolmel erineval moel. Esimene valik on Display as Solid. Sellisel juhul näidatakse selle 3D objekti tegeliku läbilõige ja see toob ka esile selle 3D objekti sisemise perimeetri. Teine valik on Display as Boundary. Sellisel juhul me räägime ka tegelikust perimeetrijoonest, kuid antud juhul ei näidata sisemisi jooni. Ja kolmanda valikuna on jällegi olemas bloki põhine esitusviis. Ka siin saan ma määrata suurust väga erinevat moodi. Üsna tihti me kasutame varianti, kus me bloki juures kaasame selle 3D objekti tegeliku kõrgust ning laiust. Samas tuleb rõhutada, et kuna profiilil me võime kaasata erinevaid X ja Y telje skaalasid, siis see esitatud blokki pruugi ikkagi välja näha tegelikust peegeldavana. Lähen sellest dialogist korra välja, cancel, ja võtan nüüd ühe komponendi, mis kuulub survetorusüsteemile, näiteks põlve. Riba pealt võtan Fitting Properties, Edit Fitting Style ja kui ma siin lähen näiteks paanile Plan, siis ma panen tähele, et siin see nimekiri on veidi teissugune. Mul on võimalik seda komponenti esitada läbi kesktelje, Display as Centerline. See on üks lihtsamaid valikuid ja see läbi esitatakse seda komponenti ühe joonega. Mul on võimalik seda defineerida ka Catalog Defined Block, ehk siis kataloogil, millel baseeruvad meie komponendid. Sealt võetakse selle 3D esitus. Ja meil on võimalik kasutada ka Use a Defined
Keyfind block sätted. Sellisel juhul ma saan valida mis tahes AutoCADi bloki selle komponendi esitamiseks. Ma panen tähele, et nende komponentide juures ei ole mul paani profile. Survetolusüsteemide komponendid esitatakse profiilidel lihtsa välisperimeetrina ning osad komponendid, just siis lisaseadmed, esitatakse sümbolina. Üldjuhul disainerina me stiilide paika sättimisega ei tegele ja selle eest hoolitseb ikkagi üks konkreetne inimene firmas, kes need meie eest seadistab. Samas on oluline ka disainerile teada, millised on need põhivõimalused, mis moodi saab mõjutada objektide kuva ja seeläbi teha ettepanekuid stiilide muudatusteks, sest kõige olulisem on ikkagi see, et me kasutaksime ühtset stiili. Näen sellest dialoogist kanseliga välja. Teeme selle kohta ka ühe lihtsa näite. Klikin Open, et avada uus lähtejoonis ja faili nimeks on seekord Applying Structure and Fitting Styles. Open. Kui ma vaatan nüüd enda avaneva joonise vasakpoolset akent, siis ma näen, et kaks komponenti, täpsemalt öeldes siis kaevu, on üksteisele üsna lähedal, aga need ei kattu oma vahel. Samas kui ma vaatan isomeetrilist vaadet, siis ka siin ma näen, et nad on üsna lähestikku, kuid mulle ei pruugi väga selgena see näida, kas nad kattuvad või mitte. Sestap lähen ma uuesti siia vasakpoolsesse vaateaknasse ja ma valin S-tähega tähistatud kaevu ja seejärel riba pealt valin Structure Properties. Kuvatakse dialog Structure Properties, liigun paanile Information ja valin Object Styles Style sektsioonis CSSVR Outline. Klikin OK. Sellisel juhul ma näen enda kaevust 3D objekti tegeliku perimeetrit ja seega ma saan teha kokkuvõtte, et tegelikult on mul see komponent märksa suurem kui see, mida ma eelnevalt sümbolina kasutasin. Ma vajutan Escape klahvi, et eelnevate objektide valikud tühistada ja valin nüüd D tähega tähistatud komponendi. Jällegi riba peal klikin Structure Properties. Ka siin Information paanil ma valin Style CSTRM Outline. Vajutan OK ja jällegi mulle kuvatakse ka selle komponendi tegelikest mõõtudest lähtuv välisperimeeter. Nüüd on selgelt näha, et selliselt paigutades need kaevud hakkaksid üksteist segama, kattuma. Vajutan Escape klahvi, et objektide valik tühistada ning plaanilisel vaatel liigun nüüd punkti, kus minu uus V-toru liitub olemasoleva V-toruga. Ma valin komponentidest kolmiku ja lisaks ka kaks ülejäänud komponenti, mis on siin lähestikku. Teen nüüd parema klõpsu ja valin Properties. Seejärel Propertise paletil valin Style ja muudan selle ära kui Voote 3D. Nüüd kuvatakse plaanilisel vaatel need komponendid 3D objektidena. Ja seda lihtsalt seetõttu, et me muutsime ära stiili. Vajutan Escape klahv, kui need objektid peaksid endiselt olema valitud. Vähendan veidi joonist ja valin tee teises servas oleva kaevu. Liigun nüüd Propertise paletile ja valin Style Real CSTRM MH Symbol Plan and Profile. Hetkel, kui ma teen seda muudatust, siis ma vaatan ka taustal enda profiili vaadet, sest ka see peaks muutuma. Oluline on rõhutada, et kui minu soov peaks olema näha selle komponendi tegelike mõõtusid, siis me sõltume stiilist päris palju, et stiilis oleks paika pantud õiged sätted. Sulgen hetkel Properties paletti. Nii et me panime tähele ka seda, et me kaasame enda projektis tegelike 3D komponente ja need 3D komponendid peegeldavadki siis tegeliku komponenti. Nüüd kui need erinevad komponendid esitavad üldjuhul meie tegeliku komponenti, ehk siis tal on tegelikud mõõdud kuju vorm, siis torudega on mõnevõrra lihtsam. Torude juures me räägime endiselt 3D esitusest, kuid see toru objekt saadakse lihtsalt läbi 3D-s tuttava käsu extrusion, mis siis kaasab endas toru ristlõike läbi surumist ruumi ja see ristlõige võib olla ringjoone, ristküliku või ellipsi kujuline. Sellegi poolest on meil päris palju erinevaid võimalusi toru stiili redigeerida, sest ka selle üksiku toru objekti stiili me saame jagada alamkomponentideks. Kui ma valin näiteks ühe isevoolse toru ja lähen riba peale, võtan Pipe Properties, Edit Pipe Style, siis ma näen, et ka siin on võimalik mul seadistada seda nii plaanis, profiilis, lõikes. Kui ma võtan näiteks plaanilise vaate, siis ma näen, et mul on siin ühelt poolt sektsioon Pipe Centerline. Teiselt poolt ma näen, et kui ma liigun display paanile ja olles View Direction valinud Plan, siis kuvatakse mul alumise tabelina need erinevad toru komponendid, muuhulgas ka
toru, telgjoon, pipe, centerline. Selle juures ma saan märkida ära näiteks kihi, värvitooni, joonetüübi. Samas kui ma liigun plan-baanile, siis ma näen, et mul on võimalik läbi toru, telgjoone esitada ka toru tegeliku läbimõõtu. Ehk siis siin on valik specify width ja hüpikust on valitud draw to inner walls, ehk siis kaasatakse visuaalselt toru sise läbimõõt. Lähen uuesti display baanile ja lisaks toru keskteljele on mul ka võimalik seadistada toru välisläbimõõt ning toru siseläbimõõt, outside pipe walls ja inside pipe walls. Mul on ka valik pipe end line. Seda joon kasutatakse emba-kumba toru otsas ja ma saan märkida, kui ma liigun jällegi plan vaatele, kas see seotakse toru välisläbimõõduga draw to outer walls või toru siseläbimõõduga draw to inner walls uuesti display baanile ja komponent pipe hatch. Mul on võimalik toru stiili kasutada selleks, et toru ära viirutada, kas siis siseläbimõõdust lähtuvalt või välisläbimõõdust lähtuvalt. Jällegi viirutus saan ma mõjutada plan baanil ja pipe hatch options. Ja ma näen, et mul on võimalik viirutust seadistada ka ainult toru seintele. Kui ma liigun profile baanile, siis ma näen, et siin on mul sektsioon crossing pipe hatch options. Mul on võimalik seadistada, mis moodi kuvatakse neid torusid, mis ei ole profiili vaatele paraleelsed. Üldjuhul me näeme neid sätteid aktiveerides toru ellipsina ja seda jällegi seetõttu, et me kasutame vertikaalis teissugust skaala. Selle sätte oluline on üsna ilmne. Me tahame näha profiilis, et me ei ristu mõne teise, kas siis disainitava või olemasoleva toruga. Tuleb jällegi rõhutada, et üldjuhul disainerina me ei redigeeri neid stiile iseseisvalt, vaid sellest vastutab ikkagi üks konkreetne inimene firmas. Aga taas tuleb rõhutada, et disainerina me võiksime olla teadlikud, millised need põhiseaded on, nii et me saaksime teha ettepanekuid. Teeme ka toru stiilide rakenduse koha peal ühe lihtsa näite. Sulgen selle dialoogi kantseliga. Klikin Open ja valin joonise Applying Pipe Styles Open. Ma panen tähele, et minu vasakpoolne vaade on paigutatud nii, et mul toimub pealtvaates siin kahe toru ristumine ja ma näen seda sama ka profiili vaatel ning ka isomeetrilisel 3D vaatel. Ma liigun uuesti nüüd plaanilisele vaatele ja valin kanalitoru, mis on siis SAN tähisega ja valin riba peal Pipe Properties. Liigun avanemas dialoogis Pipe Properties paanile Information ja valin stiilina CSSVR Double Line. Vajutan OK. Ma peaksin nägema, et plaanilisel vaatel kuvatakse mulle nüüd see toru kahe joonena ning tekstiline esitus SAN kaob. Need jooned hetkel esitavad toru siseläbimõõtu. Vajutan Escape klahvi, et valikut tühistada. Liigun nüüd profiili vaatele ja valin profiili vaate selle võrgustikust. Liigun riba peale ja valin Profile View Properties. Kuvatakse dialog Profile View Properties. Liigun paanile Pipe Networks. Mind huvitavad torud, mis kuuluvad Storm 2 süsteemi alla. Panen tähele, et üks I alla kuuluvatest torudest on joonestamise mõistes sättel IS. Selle rea juures ma liigun Style veergu, klikin Style lahtril ja dialoogis Pick Pipe Style valin C-Prof STRM Crossing, vajutan OK. Sulgen dialoogi OK. Kui ma vaatan nüüd profiili vaadet, siis kuvatakse see ellipsina. See ellips paigutatakse asukohta, kus toru ületab telgjoont, mida kasutatakse profiili väljajoonestamise. Selliselt vaadates mul tekib kohene arusaam, et mul on nende torudega probleem ja ma pean disaini redigeerima. Kui me tegeleme torusüsteemide disainiga, siis ühel hetkel me paneme tähele, et üks torusüsteem koosneb väga palju erinevatest komponentidest. Ja seetõttu on ka siin oluline neid komponente õigesti nimetada. Seega enne kui me asume komponentide annoteerimise või sildistamise juurde, oleks mõistlik tähelepanu pöörata, kuidas me saame olemasolevaid komponente ümber nimetada, nummerdada. Teeme selle kohta ka ühe lihtsa näite. Klikin Open ja avan joonise Renaming Pipes and Structures Open. Vasakul vaateaknal ma suurendan joonist positsioonile 0+170 ja valin siit komponendi, mis asub sõidud eest paremal pool. Teen seejärel parema klõpsu, et juhul kui properties aken ei ole avatud, valin siit properties ning properties paletil name rida. Valin selle ja sisestan siia inlet 01 enter. Vajutan seejärel escape klahvi, et objekti valik tühistada ning võtan nüüd üle sõidud ee jääva teise komponendi. Jällegi name rida ja panen siia nimeks inlet 02 enter.
vajutan Escape klahvi, et valik jällegi tühistada. Nüüd valin enda kahe kaevu vahele jääva toru ja Properties aknas Name kasti sisestan STM01 Enter. Järgnevalt võtan selle toru, mis sellest teisest kaevust lähtub ja nimetan selle kui STM02 Enter. Liigun joonisel üles poole ja positsioonil 0+110 valin siit selle kaevu ning nimetan selle kui STMH01 Enter. Seejärel võtan siit järgneva toru ning nimetan selle kui STM03 järgmine kaev ning sellele annan nimetuse Inlet03 järgmine toru ja see on STM04. Kaev Inlet04 toru STM05 kaev STMH02 toru STM06 ning kõige viimane kaev sellele läheb nimeks Endwall01. Seejärel lähen Toolspace paletile Prospector Bahn ja valin Pipe Networks. Seejärel Networks ja valin alamvalikutest Storm1. Nüüd klikin Pipes Real ja ma panen tähele, et ma näen siin nüüd neid torusid enda poolt sisestatud uute nimetustega. Kuid need võivad olla siin kuvatud vales järjekorras. Ma valin Structures ja ma peaksin ka siin nägema, et kõik minu kaevud on ümber nimetatud. Nüüd, kus me oleme ümber nimetamise teostanud, oleks aeg edasi liikuda siltide lisamise juurde plaanilisel vaatel. Ja selleks me kasutame juba tuttavat töövahendi Annotate Bahnilt ja Add Labels. Teeme selle kohta ka ühe lihtsa näite. Klikin Open ja valin Creating Labels in Plan View Open. Liigun Annotate Bahnile ja klikin Add Labels töövahendil. Kuvatakse dialoog Add Labels Feature, valin Pipe Network, Label Type, valin Entire Network Plan, Pipe Label Style, kontrollin, et oleks valitud CSTRM Pipe Data One Line ning Structure Label Style. Veendun, et oleks valitud CSTRM Structure Data. Vajutan seejärel Add nuppu. Suurendan plaanilist vaadet ja klikin mis tahes toru või kaevu komponendil, mis esitab sademevee torusüsteemi. Panen tähele, et ühe komponendi peal klikkimine lisab mulle sildid kõikidele selle süsteemi komponentidele, muuhulgas siis kaevudele ja torudele. Samas ma panen tähele, et loetavuse seisukohas on nad üsna keerukalt lisatud. Nüüd olles paigutanud sildid, võime me vajada nende redigeerimist, ümber paigutamist. See redigeerimine võib väljenduda lihtsalt objektipunktist, tirimisega või stiili muutmisega. Teeme ka selle kohta lihts näite ja ma taas avan uue lähtejoonise. Ja seda korda Editing Labels in Plan View Open. Plaanilisel vaatel ma suurendan joonist positsioonile 0+170. Ma valin Inlet01 sildi, klikin seejärel selle objekti punktil, mis on nelinurga kujuline, ning tirin selle veidi eemale kohta, kus on rohkem ruumi. Teen seda sama Inlet2 sildiga. Vajutan Escape klahvi, et tühistada objektide valik. Seejärel valin vastava toru sildi, teen parema klõpsu ja võtan Properties. Juhul kui Properties palett ei ole avatud, siis see kuvatakse ja valin Pipe Label Style Real CSTRM Pipe Data Stack. Seejärel mul on endiselt see silt valitud ning valin ka selle nelinurksest objekti punktist ning tirin eemale tühja kohta. Teostan selle sama tegevuse ka ülejäänud kaevude juures. STMH01 juures, Inlet03, Inlet04, seejärel toru STM04 juures, Properties akna kaudu valin Pipe Label Style, Pipe Data Stack ja tirin ka selle toru juures selle sildi veidi eemale. Vajutan Escape klahvi, et valikud tühistada. Valin STM05 sildi ja kasutan riba pealt töövahendit Flip Label. Tõstan sildi teispoole toru. Objekti punktidest ma võin valida ka teemat kujulise objekti punkti, mille kaudu ma saan väga lihtsalt seda silti ümber paigutada toru joone peal. Ka ülejäänud kaevude juures tirin need sildid loetavamasse asukohta. Ning STM06 osas ma valin toru sildi stiilina Pipe Data Stack. Nüüd me paneme tähele, et meie disain on märksa paremini loetav kui hetkel, kus me need sildid olime alles lisanud. Me liigume nüüd edasi ja käsitleme annoteerimist profiili vaatel. Profiili vaade on üsna oluline vaade ja tihti peale me vajamegi nii plaanilist esitust kui profiili vaadet ja seetõttu me vajame ka mõlemal vaatel komponentide sildistamist. Loomulikult ei ole meil eraldi vaja profiili vaatel
tegeleda komponentide ümbernimetamisega, sest seda me juba tegime plaanilisel vaatel. Ka profiili vaate juures me kasutame siltide lisamiseks töövahendit Add Labels. Teeme selle kohta taas lihtsa näite. Klikin Open ja valin Creating Labels in Profile View. Open. Liigun riba peal Annotate paanile ja valin Add Labels. Avaneval paletil Add Labels valin Feature Pipe Network, Label Type, Single Part Profile, Pipe Label Style. Veendun, et oleks valitud C-Prof STRM Pipe Data ning Structure Label Style oleks C-Prof STRM Structure Data Above. Klikin seejärel Add nupul. Liigun nüüd profiili vaatele ja valin siit vaatel esimese kaevu ning viimase kaevu. Kahe keskmise kaevu juures me näeme, et meil on kasutusel ka sõidutee silt. Seega me soovime siin neid silte lisada allapoole, mitte ülesse poole. Seega Add Labels paletil ma valin Structure Label Style, Structure Data Below. Vajutan seejärel Add nuppu ja valin nüüd kaks keskmist kaevu. Ma panen tähele, et need sildid lisatakse endiselt kaevust ülesse poole, kui nende esitus stiil on veidi teistsugune. Järgnevas näites me redigeerime nende paigutust. Nii nagu plaanilisel vaatel, nii ka profiili vaatel me vajame viise võimalusi töövahendeid, et esialgselt paigutatud silte ümber paigutada. Profiili vaatel me paneme tähele, et osade siltide juures me saame silti nihutada väga mugavalt ainult vertikaali sihis. Selle jaoks on osadel siltidel võimalik kasutada spetsiaalset objektipunkti. Teeme siltide redigeerimise seisukohast ka lihtsa näite. Klikin uuesti Open, et avada uus lähtejoonis. Ja valin Editing Labels in Profile View Open. Liigun nüüd profiili vaatele ja keskendun esimese kaevu sildile, mis kannab nimetust STMH02. Valin selle ning valin sildi ülemise nelinurkse objektipunkti. Klikkides sellel, ma panen tähele, et ma saan seeläbi nihutada silti ainult üles alla, mitte vasakule paremale. Seda seetõttu, et see silt on mul ankurdatud. Vajutan Escape klahv, et selle sildi valik tühistada. Seejärel valin sildi, mis kannab nimetust Inlet 04. Liigun nüüd riba peale ja valin Label Properties nupu. Kuvatakse taas Properties palett ja rida, kus ma näen Dimension Anchor Option, valin siit nimekirjast Below. Panen tähele, et sellega tõstetakse silt mulle nüüd kaevu alla ossa, kuid endiselt see kattub ka osaliselt kaevuga. Ma valin nüüd sildi ülemise nelinurga, seejärel all riba peal klikin sisse nuppu Orto ja valin kaevu alumise servajoone. Teen seda sama ka järgmise sildiga. Valin Dimension Anchor Option Below, valin objektipunkti ning tirin selle kaevu alumise servaga tasa. Jällegi me oleme oluliselt parandanud profiili vaate esitust ka sildistamise jälgitavuse osas. Selle video viimase teemana me vaatame torusüsteemide tabelite loomist. Ka varasemates videotes me oleme näinud, et tabelite kaudu me saame disaini infot väga kompaktselt esitada. Teiselt poolt jällegi tuleb ka meenutada, et kui me kasutame tabeleid, siis me peame vaatama ühelt poolt nii joonist kui ka tabelit, et asju oma vahel kokku viia. Seega tabeleid me kasutame üldjuhul siis, kui vaadetel muutub see info nii kribuks krabuks, et mõistlikum on seda ka tabelisse kokku koondada. Varasemates videotes me oleme rääkinud tabelite loomisest kruntidele ja telgjoontele. Torusüsteemide juures ei ole meil vaja luua eraldi komponentidele tunnust, et see läbi neid tabelisse kanda. Mäletatavasti kruntide ja telgjoonte juures me kasutasime nii nimetatud tähisobjekti, ingliskeeles tag label, ja seejärel selle kaudu me refereerisime neid tabelis. Teeme selle kohta ka lihtsa näite. Klikin Open ja valin joonise Creating Pipe Network Tables Open. Riba peal liigun nüüd Annotate paanile ja klikin Add Tables nupul. Valin siit Pipe Network ning Add Structure. Kuvatakse dialog Structure Table Creation. Selles dialogis ma valin tabeli stiilina CSSVR Structure and Pipe Data. Veendun, et valitud oleks Pipe Network ning Select Network oleks Sanitary. Vajutan OK nuppu. Seejärel lisan vasakpoolses vaateaknas selle tabeli mõnda tühja kohta. Suurendan tabeli vaatele ja panen tähele infot, mida see hetkel kuvab. Liigun uuesti riba peal Annotate paanile ja klikin nupul Add Labels. Add Labels dialogis Feature valin Pipe Network. Label Type valin Entire Network Plan. Pipe Label Style veendun, et oleks valitud CSSVR Name Only. Structure Label Style veendun, et oleks valitud CSSVR Name Only. Vajutan seejärel Add nuppu. Plaanilisel vaatel valin mis tahes kanalisatsiooni torusüsteemi esitava komponendi. Kogu torusüsteem saab sildid. Ka siin
jällegi peaksin sildid ümber paigutama, et need oleksid paremini loetavad. Teen seda osade siltide lõikes. On oluline, et need sildid oleksid lihtsasti jälgitavad ka meie plaanilisel vaatel, et juhul kui me kaasame joonisel ka tabeleid ja leiame siit ühe komponendi nimetuse, structure name näiteks, siis me leiame sellega lihtsasti üles oma plaanilised vaatel. Just seetõttu me kaasamegi erinevaid siltide ümber paigutamise töövõtteid. Ja ongi aeg kokku võtta käesolev video. Selles videos me vaatasime erinevaid võimalusi, kuidas torusüsteeme annoteerida, aga enne seda, kuidas muuta nende esitusstiile. Me pöörasime tähelepanu ka asjaolule, et tihti peale tuleb torusüsteemi komponendid ümber nimetada, kasutades jällegi mingit loogilist skeemi. Peale ümber nimetamist on meil ka võimalus väga lihtsalt luua tabeleid ja tabelite loomisel kaasatakse neid samasid komponentide nimetusi.